feu de joie astérisque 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 Louis Aragon feu de joie avec un dessin de Pablo Picasso Paris collection de littérature au sans pareil 37, avenue Kléber 1920 Pur jeudi rue, Campagne, où courais-je? Les glaces me cassaient au tournant vers d'autres mares. Les boulevards verts. Jadis, j'admirais sans baisser les paupières, mais le soleil n'est plus un hortensia. La Victoria joue au char symbolique, Flore et cette fille aux lèvres pâles. Trop de luxe pour une prairie sans prétention, au pavois, les drapeaux. Toutes les amantes seront aux fenêtres. En mon honneur. Vous vous trompez? Le jour me pénètre. Que me veulent les miroirs blancs et ces femmes croisées? Mensonge au jeu? Mon sang n'a pas cette couleur. Sur le bitume flambant de Mars, à Perce-Neige. Tout le monde a compris mon cœur. J'ai eu honte, oh. Soif de l'Ouest dans ce bar dont la porte sans cesse bat au vent une affiche écarlate vante un autre savon danser danser ma chère nous avons des banjos qui me donnera seulement à mâcher les chewing-gums inutiles qui parfument très doucement la laine des filles des villes épices dans l'alcool mesuré par les pailles et mens sans raison barbouillant les liqueurs il est des amours sans douceur dans les docks sans poisson où la barmette défaille sous le fallacieux prétexte que je n'ai pas rasé ma barbe au relent douteux d'un jean que son odorat devine d'un bar du Massachusetts au 33e étage sous l'œil fixe des fenêtres arrête mon cœur est dans le ciel et manque de vertu mais les ascenseurs se suivent et ne se ressemblent pas le groom nègre sourit tout bas pour ne pas salir ses dents blanches ah si j'avais mon revolver pour interrompre la musique de la chanson polyphonique des 100 machines à écrire dans l'état de Michigan justement 83 jours après la mort de quelqu'un 3 joyeux garçons de velours dansèrent entre eux un quadrille avec le défunt comme font avec les filles les gens de la vieille Europe dans les quartiers mal famés heureusement que leurs lèvres ignoraient les mots méchants car tous les 3 étaient vierges comme on ne laisse pas longtemps chambre garnie à l'hôtel de l'Univers et de l'Aveyron le métropolitain passe par la fenêtre la fille de sol m'y rejoindra peut-être mon cœur que lui dirons-nous quand nous la verrons compte les fleurs ma chère compte les fleurs du mur mon cœur est en jachère attention l'escalier est peu sûr que n'es-tu la vachère qui mène les amants en Mésopotamie Charlot mystique l'ascenseur descendait toujours à perdre haleine et l'escalier montait toujours cette dame n'entend pas les discours elle est postiche moi qui déjà songeais à lui parler d'amour oh le commis si comique avec sa moustache et ses sourcils artificiels il a crié quand je les ai tirés étrange qu'ai-je vu cette noble étrangère monsieur je ne suis pas une femme légère ou la laide par bonheur nous avons des valises en peau de porc à toute épreuve celle-ci $20 elle en contient 1000 c'est toujours le même système pas de mesure ni de logique mauvais thème fugue une joie éclate en 3 temps mesurés de la lyre une joie éclate au bois que je ne saurais pas dire tourner tête tourner rire pour l'amour de qui pour l'amour de quoi pour l'amour de moi acrobate bras en sanguet comme les sainfoins. L'hyperbole retombe les mains les oiseaux sont des nombres l'algèbre est dans les arbres c'est Rousseau qui peignit sur la portée du ciel cette musique à vocalise 100 à 100 pour la vie qui tatoue je fais la roue sur les remparts pour demain astérisque vous que le printemps opéra miracle ponctué ma stance mon esprit épris du départ dans un rayon soudain se perd perpétué par la cadence la scène au soleil d'avril danse comme Cécile au premier bal ou plutôt roule des pépites vers les ponts de pierre où les cris charment sur la ville et le val les quais gais comme en carnaval vont au-devant de la lumière et les visites les palais surgit selon ces jeux ou lois moi je l'honore à ma manière la seule école buissonnière et non Silène m'enseigna cette ivresse couleur de lèvres et les roses du jour aux vitres comme des filles d'opéra astérisque appartient à monsieur Paul Valéry.
Madame Tussaud crie muet, taffetas noir redingote crime, tous les mannequins ont le même regard gris, mais Selor a dansé dans un bouge à Paris, il a des dents d'or et des favoris sales, le Strand me suit de brouillard jaune dans les salles, les plastrons se marquant aux pliats poussiéreux, ces gentlemen se négligèrent trop heureux d'assassiner une demi-mondaine aux Indes, ces officiers firent des fredaines, ils ont quitté leur morgue pour un mariage morganatique, on peut s'amuser en voyage si l'on ne salit pas ses escarpins vernis à l'étranger, les meurtres restent impunis, je tuerais volontiers cette reine d'Écosse qui regarde la France en récitant des vers, mais je troublerais le négoce, secousse brouf fuit à jamais de l'amertume, les prés magnifiques volants peints de frais tournent chant qui chancelle le point mort, ma tête teinte étant de crécelle, mon cœur est en morceaux, le paysage en miettes, hop l'univers verse qui chavire, l'autre ou moi, l'autre et moi, la naissance à cette solitude, je donne un nom meilleur aux merveilles du jour, j'invente à nouveau le vent tape, joue le vent tapageur, le monde abat, je le bâtis plus beau, sept soleils de couleur griffant la campagne, au bout de mes cils tremble un prisme de larmes, désormais goutte d'eau on lit au poteau du chemin vicinal, route interdite aux terrassiers, août 1918. Éclairage à perte de vue, je tiens ce nuage or et mauve au bout d'un jonc, l'ombrelle ou l'oiselle ou la fleur, la chevelure descend des cendres du soleil se décolore entre mes doigts, le jour égorge de pigeons, vite un miroir, participer je à ce mirage, si le parasol change en paradis le sol, jouons à l'ange, à la mésange, aux passereaux, mes ailes qui vaincraient les grêles et l'orage, mes ailes oublieront les bras et les travaux, plus légers que l'argent de l'air où je me love, je file au RAS des raisés. M'évade du rêve, la nature se plie et c'est ce que je vaux, couplet de l'amant d'opéra, l'amour tendre literie dont mon cœur est l'édredon trouble si mollement mes membres légèrement, mes lèvres obliques montent mes yeux pour de faux ciels, que la chair et le linge ont une même odeur, pour mon ardeur parti pris je danse au milieu des miracles, mille soleils peints sur le sol, mille amis, mille lieux où monocles m'illuminent de leurs regards, pleure du pétrole sur la route sans perdu depuis les hangars, je saute ainsi d'un jour à l'autre, rond polychrome et plus joli qu'un paillasson de tir où l'attrait quand la flamme est couleur du vent vit au paisible automobile et le joyeux péril de courir au devant, je brûlerai du feu des phares vides de Jean-Baptiste à astérisque astérisque astérisque, une ombre au milieu du soleil d'or Jean Bart dans l'avenue au Catalpa, mais patience, en ce temps je n'étais pas né, le train repart, Rosa la rose et ce goût d'encre, ô mon enfance calculée COS. En fonction de TJ/oblique de ma jeunesse, apéro qu'à peine ont aperçu les glaces d'un café, las de tant de mouches, jeunesse et je n'ai pas baisé toutes les bouches, le premier arrivé au fond du corridor, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 morts, une ombre au milieu du soleil d'or, c'est l'œil, le délire du fantassin, l'enfant fantôme fend de l'homme entre les piliers de pierre, 2R, son tour de tête. La tour monte, attention au ciel, comme il mue, avec sa voix de rogome il effraie à tort ou raison l'orfraie empaillé qu'on ne voit pas à cause de la chaleur, à cause de la couleur, à cause de la douleur, jamais la boule en buis ne pourra retomber sur te bout de bois blanc du bilboquet, statue volupté, déjeuner de soleil, je me meurs, salive, sommeil, sonnet, matine, masque à chloroforme, amour, je roule de tout mon long abîme au fond, la descente de lit n'est pas morte, elle bouge en chantant très bas. Panthère, panthère, mon corps n'en finit plus sous les rides des draps, un homme à la mer ancre à la dérive, la belle italienne à Pablo Picasso. L'azur et ses voiles, les bras de santé, crèmes estivales, sa grande beauté, mais qu'elle en impose à qui veut l'aimer. Parler de la mer autrement qu'en prose, la plus idiote avec son œil rond, lui intelligente auprès de ce front aux chairs adorées, au soleil de plomb, ton regard d'aplomb et ta chair dorée, quand on te décrit toutes les chevilles comme des salives montent à l'esprit dans ta chevelure, reflet du passé, tu gardes l'allure du papier glacé qu'amènent tes lèvres, les momos et fièvres, mais là
Voix dit non sur un ton de lave, pièce à grand spectacle, l'ami sans cœur ou le théâtre. Adieu celui qui est trop gai, c'est-à-dire trop rouge pour vivre, loin du feu des rampes de la salle, ficelle pendante des coulisses, on ne voit qu'un nuage doré, machine volante. Le régisseur croyait à l'amour d'André Lestroïcou, l'oiseau en vol, on avait oublié de planter le décor. Tintamarre le pantin verse des larmes de bois pour prendre congé. Louis Aragon astérisque, il revient saluer. Personne pâle, malheureux comme les pierres, triste au possible, l'homme maigre, le pupitre à musique aurait voulu périr. Quel froid, le vent me perce à l'endroit des feuilles, des oreilles mortes. Seul comment battre la semelle, sur quel pied danser toute la semaine, le silence à n'en plus finir pour tromper l'hiver. Jamais un mot tendre, l'ombre de l'âme de l'ami, l'écriture, rien que l'adresse, mon sang ne ferait qu'un tour, les sons se perdent dans l'espace comme des doigts gelés, plus rien qu'un patin. Abandonné sur la glace, le quidam, on voit le jour au travers sans mot dire. Soir de tilleul, été, on parle bas aux portes, tout le monde écoute mais pas les coups de mon cœur sur l'asphalte. Ma douleur ne vous regarde pas. Hier de la nuit, nudité, le chemin qui mène à la mer me conduit au fond de moi-même, à deux doigts de ma perte. Polypier de la souffrance, algues, coraux, mes seuls amis dans l'ombre, on ne saurait voir l'objet de mes plaintes. Une trop noire perfidie, l'intrigue, air connu, cette racine est souveraine, guérit toute affection. Pierre fendre, jour d'hiver, copeaux, mon ami, les yeux rouges, suis l'enterrement, glace, je suis jaloux du mort, les gens tombent comme des mouches, on me dit tout bas que j'ai tort. Soleil bleu, lèvres gercées, peur, je parcours les rues sans penser à mal, avec l'image du poète et l'ombre du trappeur, on m'offre des fêtes, des oranges, mes dents frissons, fièvre, idée fixe tous les braseros à la foire, à la ferraille, il ne me reste plus qu'à mourir de froid en public. Levé à pierre reverdie. Exténué de nuit et rompu par le sommeil, comment ouvrir les yeux au réveil matin? Le corps fuit dans les draps mystérieux du rêve, toute la fatigue du monde, le regret du roman de l'ombre, le songe où je mordais pastèque interrompu. Mille raisons de faire le sourd, la pendule annonce le jour d'une voix blanche, d'œil d'enfant paraissait encore lycéen. J'avais le dimanche comme un ballon dans les deux mains, le jour du cirque et des amis, les amis des pommes, des pêches sous leurs casquettes genre anglais mollet. Nu et nos lavalières, au printemps on voit des lavoirs sur la Seine, des baleines couleur de nuée. L'hiver on souffle en l'air buée, à qui en fera le plus pivoine de Mars? Camarades, vos cache-nez volent au vent par élégance. L'âge ingrat, sorte de mascarade, drôle de voix hors des faux cols, on rit trop fort pour être gai. Je me sens gauche, rouge, crainte, mes manches courtes, toutes les femmes sont trop peintes et portent des jupons trop propres. Chambre garnie, quand y va-t-on? Hôtel meublé, boutonné jusqu'au menton, j'ai serré à la mi-carêmée. Aux vacances de Pâques on balance encore, les jours semblent longs et si pâles, il vaut mieux attendre l'été, les grandes chaleurs, la paille des granges, le pré libre et large. Bout de l'année scolaire, la campagne en marge du temps, les costumes de toile claire, on me donnerait 17 ans avec mon canotier, mon auréole, elle tombe et roule sur le plancher des stations balnéaires, le sable qu'on boit dans la brise, eau de vie à paillettes d'or, la saison me grise mais surtout ce qui va droit au cœur, ce qui parle, la mer, la perfidie âcre des marées, les cheveux longs du flot, les algues s'enroulent au bras du nageur, parfois la vague musique du sol et de l'eau me soulève comme une plume en haut, l'écume danse, le soleil alors l'émoi me prend par la taille descente à pic jusqu'à l'orteil, un frisson courtoiseau des îles, le désir me perd par les membres, tout retourne à son élément mensonge. Ici le dormeur fait gémir le sommier, les cartes brouillées, les cartes d'images dans le hall de la galerie des machines, les mains fardées pour l'amour, les mannequins passent d'un air prétentieux comme pendant un steeplechase, les pianos de la Éolian Compagnie assurent le succès de la fête.
Les mendiants apportent tout leur or pour assister au spectacle. On a dépensé sans compter et personne ne songe plus au lendemain. Personne excepté l'ibis lumineux suspendu par erreur au plafond en guise de lustre. La lumière tombe d'aplomb sur les paupières dans la chambre nue à dessin debout. L'ombre recule et le dessin du papier sur les murs se met à grimer sur des visages bourgeois. La vie, le repas froid commence. Le plus dur, le pied sur les planches et la glace renvoie une figure londin. Miracle d'éponge et de bleu de lessive. La cuvette et le jour ellipse confirment d'une main malhabile les objets de toilette. Je ne sais plus leur nom, trop tendre à mes lèvres. Le pot à eau si lourd, la houppe charmante, le prestige inouï de l'alcool de menthe, le souffle odorant de l'amour. Le miroir ce matin me résume le monde. Pièce ébauchée, le regard monte et suit le geste des bras qui s'achèvent en linge. En pitié, mon portrait me fixe et dit songe sans en mourir au gagne-pain, au travail tout le long du jour. L'habitude, le pli pris, l'habit gris, servitude. Une fois par hasard regarde le soleil en face, fait crouler les murs. Les devoirs, que sais-tu si j'envie être libre et sans place. Simple reflet peint sur le verre, donc écrit à l'étude. Folatude et souris que les châles, les yeux morts, les fards pâles et les corps n'appartiennent qu'aux riches. Le tapis déchire par endroits le plafond, trop voisin que la vie est étroite. Tout de même Jean et assez sortira Théonge. Je suis à bout cassé. 7. Univers sur le genou ployé, bois sec dont on ferait des flammes singulières à taper sur la table à midi. Que le vin se renverse, qu'il submerge les hommes à la mâchoire carrée, marteau pilon. Alors se lèveront les poneys, les jeunes gens en bande par la main, par les villes en promenade pour chanter à bride abattue, à gorge déployée comme un drapeau. La beauté, la seule vertu qui tende encore ses mains pures. Casino des lumières crues, un soir des plages à la mode, on joue un air qui fait prendre aux petits chevaux un train d'enfer et la fille se pâme et murmure Weber. Moi je prononce Weber et regarde la mer. Programme au rendez-vous des assassins, le sang et la peinture fraîche, odeur du froid. On tue au dessert, les bougies n'agiront pas assez. Nous aurons évidemment besoin de nos petits outils. Le chef se masque, velours des abstractions. Monsieur va sans doute au bal de l'opéra. Tous les crimes se passent à la muette, etc. Il ne voit que l'argent à gagner. Au poisson, ma bande réunit les plus grands noms de France, bouquet de fleurs, abus de confiance. J'entraîne Paris dans mon déshonneur. Course, coup de bourse, la perspective réjouit le cœur des complices. Machine infernale au sein d'un coquelicot, ils ne s'enriquiront plus longtemps. C'est à leur tour étoile en journal des carreaux cassés. Je connais les points faibles des vilebrequins, mes camarades. On arrive à ses fins par la délation sans yeux, le poison, bière mousseuse ou la trahison. Celui-ci pâture du cheval de bois, je le livre à la police, les autres se frottent les mains. Vous ne perdez rien pour attendre, il y aura des sinistres sur mer cette nuit, des attentats, des préoccupations sur les descentes de l'île à mort coule en lac rouge. Encore 2 amis avant d'arriver à mon frère, il me regarde en souriant et je lui montre aussi les dents. Lequel étranglera l'autre? La main dans la main tirerons-nous au sort le nom de la victime? L'agression nœud coulant, celui qui parlait trépasse, le meurtrier se relève et dit suicide. Fin du monde. Enroulement des drapeaux, coquillages, le flot ne rend pas ses vaisseaux secrets de goudron, torches et fruits percés de trousses, sifflets de plomb. Je rends le massacre inutile et renie le passé vert et blanc pour le plaisir. Je mets au concours l'anarchie dans toutes les librairies et gares. Astérisque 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 End of the Project Gutenberg ebook Feu de joie astérisque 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 Updated editions will replace the previous one. The all editions will be renamed. Creating the works from print editions not protected by US copyright law means that no one owns the United States copyright in these works, so the Foundation, and you, can copy and distribute it in the United States without permission and without paying copyright royalty.
Special rule, set forth in the general terms of use part of this license, apply to copying and distributing Project Gutenberg symbol marque commerciale Electronic Works to protect the Project Gutenberg symbol marque commerciale concept and trademark. Project Gutenberg is a registered trademark, and may not be used if you charge for an e-book, except by following the terms of the trademark license, including paying royalty for use of the Project Gutenberg trademark. If you do not charge anything for copy of this e-book, complying with the trademark license is very easy. You may use this ebook for nearly any purpose such as creation of derivative works, report, performance and research. Project Gutenberg ebooks may be modified and printed and given away. You may do practically anything in the United States with ebooks not protected by US copyright law. Redistribution is subject to the trademark license, especially commercial redistribution. Start, full license. The full Project Gutenberg license. Please read this before you distribute or use this work to protect the Project Gutenberg symbol marque commerciale. Mission of promoting the free distribution of electronic works, by using or distributing this work, or any other work associated in any way with the phrase Project Gutenberg, you agree to comply with all the terms of the full Project Gutenberg symbol marque commerciale license available with this file or online at www.gutenberg.org/licence. Section 1. General Terms of Use and Redistributing Project Gutenberg symbol marque commerciale Electronic Works. 1.a By reading or using any part of this Project Gutenberg symbol marque commerciale Electronic Work, you indicate that you have read, understand, agree to and accept all the terms of this license and intellectual property, trademark / copyright, agreement. If you do not agree to abide by all the terms of this agreement, you must cease using and return or destroy all copy of Project Gutenberg symbol marque commerciale Electronic Works in your possession. If you paid a fee for obtaining a copy of or access to a Project Gutenberg symbol marque commerciale Electronic Work and you do not agree to be bound by the terms of this agreement, you may obtain a refund from the person or entity to whom you paid the fee as set forth in paragraph 1.e.8. 1.b Project Gutenberg is a registered trademark. It may only be used on or associated in any way with an electronic work by people who agree to be bound by the terms of this agreement. There are a few things that you can do with most Project Gutenberg symbol marque commerciale Electronic Works even without complying with the full terms of this agreement. See paragraph 1.c below. There are a lot of things you can do with Project Gutenberg symbol marque commerciale Electronic Works if you follow the terms of this agreement and help preserve free future access to Project Gutenberg symbol marque commerciale Electronic Works. See paragraph 1.e below. 1.c The Project Gutenberg Literary Archive Foundation, the Foundation or PGLAF, owns a compilation copyright in the collection of Project Gutenberg symbol marque commerciale Electronic Works. Nearly all the individual works in the collection are in the public domain in the United States.
If an individual work is unprotected by copyright law in the United States and you are located in the United States, we do not claim a right to prevent you from copying, distributing, performing, displaying or creating derivative works based on the work alone as all references to Project Gutenberg are removed. Of course, we hope that you will support the Project Gutenberg symbol marque commercial mission of promoting free access to electronic works by freely sharing Project Gutenberg symbol marque commercial works in compliance with the terms of this agreement for keeping the Project Gutenberg symbol marque commercial name associated with the work. You can easily comply with the terms of this agreement by keeping this work in the same format with its attached full Project Gutenberg symbol marque commercial license when you share it without charge with others. 1.d. The copyright laws of the place where you are located also govern what you can do with this work. Copyright laws in most countries are in a constant state of change. If you are outside the United States, check the laws of your country in addition to the terms of this agreement before downloading, copying, displaying, performing, distributing or creating derivative works based on this work or any other Project Gutenberg symbol marque commercial work. The Foundation makes no representations concerning the copyright status of any work in any country other than the United States. 1.e Unless you have removed all references to Project Gutenberg. 1.e.1. The following sentence, with active links to, or other immediate access to, the full Project Gutenberg symbol marque commercial license must appear prominently whenever any copy of a Project Gutenberg symbol marque commercial work, any work on which the phrase Project Gutenberg appears, or with which the phrase Project Gutenberg is associated, is accessed, displayed, performed, viewed, copied or distributed. This ebook is for the use of anyone anywhere in the United States and most other parts of the world at no cost and with almost no restriction whatsoever. You may copy it, give it away or reuse it under the terms of the Project Gutenberg license included with this ebook or online at www.gutenberg.org. If you are not located in the United States, you will have to check the laws of the country where you are located before using this ebook. 1.e.2. If an individual Project Gutenberg symbol marque commercial electronic work is derived from texts not protected by US copyright law, does not contain a notice indicating that it is posted with permission of the copyright holder, the work can be copied and distributed to anyone in the United States without paying any fees or charge. If you are redistributing or providing access to a work with the phrase Project Gutenberg associated with or appearing on the work, you must comply either with the requirements of paragraphs 1.e.1 through 1.e.7 or obtain permission for the use of the work and the Project Gutenberg symbol marque commercial trademark as set forth in paragraphs 1.e.8 or 1.e.9. 1.e.3.
If an individual project Gutenberg symbol marque commercial electronic work is posted with the permission of the copyright holder, your use and distribution must comply with both paragraphs 1.e.1 through 1.e.7 and any additional terms imposed by the copyright holder. Additional terms will be linked to the project Gutenberg symbol marque commercial license for all works posted with the permission of the copyright holder found at the beginning of this work. 1.e.4 Do not unlink or detach or remove the full project Gutenberg symbol marque commercial license terms from this work, or any file containing a part of this work or any other work associated with project Gutenberg symbol marque commercial. 1.e.5 Do not copy, display, perform, distribute or redistribute this electronic work, or any part of this electronic work, without permanently displaying the sentence set forth in paragraph 1.e.1 with active links or immediate access to the full terms of the project Gutenberg symbol marque commercial license. 1.e.6 You may convert to and distribute this work in any binary, compressed, marked up, non-proprietary or proprietary form, including any word processing or hypertext form. However, if you provide access to or distribute copy of a project Gutenberg symbol marque commercial work in a format other than plain vanilla ASCII or other format used in the official version posted on the official project Gutenberg symbol marque commercial website, www.gutenberg.org you must, at no additional cost, fee or expense to the user, provide a copy, a means of exporting a copy, or a means of obtaining a copy upon request, of the work in its original plain vanilla ASCII or other form. Any alternate format must include the full project Gutenberg symbol marque commercial license as specified in paragraph 1.e.1. 1.e.7 Do not charge a fee for access to, viewing, displaying, performing, copying or distributing any project Gutenberg symbol marque commercial works unless you comply with paragraph 1.e.8 or 1.e.9. 1.e.8 You may charge a reasonable fee for copy of or providing access to or distributing project Gutenberg symbol marque commercial electronic works provided that you pay a royalty fee of 20% of the gross profit you derive from the use of project Gutenberg symbol marque commercial works calculated using the method you already use to calculate your applicable tax. The fee is owed to the owner of the project Gutenberg symbol marque commercial trademark, BU et HAS agreed to donate royalty under this paragraph to the project Gutenberg Literary Archive Foundation. Royalty payment must be paid within 60 days following each date on which you prepare, or are legally required to prepare, your periodic tax returns. Royalty payment should be clearly marked association to the project Gutenberg Literary Archive Foundation at the address specified in section 4, Information about donation to the project Gutenberg Literary Archive Foundation. You provide a full refund of any money paid by a user who notifies you in writing, or by email, within 30 days of receipt that /et does not agree to the terms of the full project Gutenberg symbol marque commercial license.
You must require such a user to return or destroy all copy of the works possessed in a physical medium and discontinue all use of and all access to other copy of Project Gutenberg symbol mark commercial works. You provide, in accordance with paragraph 1.f.3, a full refund of any money paid for a work or a replacement copy, if a defect in the electronic work is discovered and reported to you within 90 days of receipt of the work. You comply with all other terms of this agreement for free distribution of Project Gutenberg symbol mark commercial works. 1.e.9 If you wish to charge a fee or distribute a Project Gutenberg symbol mark commercial electronic work or group of works on different terms than are set forth in this agreement, you must obtain permission in writing from the Project Gutenberg Literary Archive Foundation, the manager of the Project Gutenberg symbol mark commercial trademark. Contact the Foundation as set forth in section 3 below. 1.f1.f.1 Project Gutenberg volunteers and employees expend considerable effort to identify, do copyright research on, transcribe and proofread works not protected by US copyright law in creating the Project Gutenberg symbol mark commercial collection. Despite these efforts, Project Gutenberg symbol mark commercial electronic works, and the medium on which they may be stored, may contain defects such as, but not limited to, incomplete, inaccurate or corrupt data, transcription errors, a copyright or other intellectual property infringement, a defective or damaged disk or other medium, a computer virus, or computer code that damage or cannot be read by your equipment. 1.f.2 Limited warranty, disclaimer of damage, except for the right of replacement or refund described in paragraph 1.f.3, the Project Gutenberg Literary Archive Foundation, the owner of the Project Gutenberg symbol mark commercial trademark, and any other party distributing a Project Gutenberg symbol mark commercial electronic work under this agreement, disclaim all liability to you for damages, costs and expenses, including legal fees. You agree that you have no remedy for negligence, strict liability, breach of warranty or breach of contract except those provided in paragraph 1.f.3. You agree that the Foundation, the trademark owner, and any distributor under this agreement will not be liable to you for actual, direct, indirect, consequential, punitive or incidental damages even if you give notice of the possibility of such damage. 1.f.3 Limited right of replacement or refund, if you discover a defect in this electronic work within 90 days of receiving it, you can receive a refund of the money, if any, you paid for it by sending a written explanation to the person you received the work from. If you received the work on a physical medium, you must return the medium with your written explanation. The person or entity that provided you with the defective work may elect to provide a replacement copy in lieu of a refund. If you received the work electronically, the person or entity providing it to you may choose to give you a second opportunity to receive the work electronically in lieu of a refund.
If the second copy is also defective, you may demand a refund in writing without further opportunities to fix the problem. 1.f.4 Except for the limited right of replacement or refund set forth in paragraph 1.f.3, this work is provided to UAIs, with no other warranties of any kind, express or implied, including but not limited to warranties of merchantability or fitness for any purpose. 1.f.5 Some states do not allow disclaimers of certain implied warranties or the exclusion or limitation of certain types of damages. If any disclaimer or limitation set forth in this agreement violates the law of the state applicable to this agreement, the agreement shall be interpreted to make the maximum disclaimer or limitation permitted by the applicable state law. The invalidity or unenforceability of any provision of this agreement shall not void the remaining provision. 1.f.6 Indemnity, you agree to indemnify and hold the foundation, the trademark owner, any agent or employee of the foundation, anyone providing copy of Project Gutenberg symbol marque commercial electronic works in accordance with this agreement, and any volunteers associated with the production, promotion and distribution of Project Gutenberg symbol marque commercial electronic works, harmless from all liability, costs and expenses, including legal fees, that arise directly or indirectly from any of the following which you do or cause to occur. A. Distribution of this or any Project Gutenberg symbol marque commercial work. B. Alteration, modification, or addition or deletions to any Project Gutenberg symbol marque commercial work. And C. Any defective cause. Section 2. Information about the mission of Project Gutenberg symbol marque commercial. Project Gutenberg symbol marque commercial is synonymous with the free distribution of electronic works in format readable by the widest variety of computers including obsolete, old, middle-aged and new computers. It exists because of the effort of hundreds of volunteers and donations from people in all walks of life. Volunteers and financial support to provide volunteers with the assistance they need are critical to reaching Project Gutenberg symbol marque commercial's goals and ensuring that the Project Gutenberg symbol marque commercial collection will remain freely available for generations to come. In 2001, the Project Gutenberg Literary Archive Foundation was created to provide a secure and permanent future for Project Gutenberg symbol marque commercial and future generations. To learn more about the Project Gutenberg Literary Archive Foundation and how your efforts and donations can help, see section 3 and 4 and the Foundation information page at www.gutenberg.org. Section 3 Information about the Project Gutenberg Literary Archive Foundation. The Project Gutenberg Literary Archive Foundation is a non-profit 501, c3, educational corporation organized under the laws of the state of Mississippi and granted tax-exempt status by the Internal Revenue Service. The Foundation SEIN or Federal Tax Identification Number is 64 à 6 221 541.
Contribution to the project Gutenberg Literary Archive Foundation are tax deductible to the full extent permitted by US federal laws and your state's laws. The Foundation's business office is located at 809 North 1500 West, Salt Lake City, U84116, 801, 596 à 1887. Email contact links and up-to-date contact information can be found at the Foundation's website and official page at www.gutenberg.org/contact section 4. Information about donation to the project Gutenberg Literary Archive Foundation. Project Gutenberg symbol marque commercial depends upon and cannot survive without widespread public support and donation to carry out its mission of increasing the number of public domain and licensed works that can be freely distributed in machine-readable form accessible by the widest array of equipment including outdated equipment. Many small donations, $1 to $5,000, are particularly important to maintaining tax-exempt status with the IRS. The Foundation is committed to complying with the laws regulating charities and charitable donations in all 50 states of the United States. Compliance requirements are not uniform and it takes a considerable effort, much paperwork and money fees to meet and keep up with these requirements. We do not solicit donations in locations where we have not received written confirmation of compliance. To send donation or determine the status of compliance for any particular state, visit www.gutenberg.org/donate. While we cannot and do not solicit contribution from states where we have not met the solicitation requirements, we know of no prohibition against accepting unsolicited donation from donors in such states who approach us with offers to donate. International donations are gratefully accepted, but we cannot make any statements concerning tax treatment of donations received from outside the United States. US laws alone swamp for small staff. Please check the Project Gutenberg web page for current donation methods and addresses. Donations are accepted in a number of other ways including checks, online payments and credit card donation. To donate, please visit www.gutenberg.org/donate. Section 5. Général information about Project Gutenberg symbol marque commerciale électronique works. Professor Michael S. R. was the originator of the Project Gutenberg symbol marque commerciale concept of a library of electronic works that could be freely shared with anyone. For 40 years, he produced and distributed Project Gutenberg symbol marque commerciale ebooks with only a loose network of volunteer support. Project Gutenberg symbol marque commerciale ebooks are often created from several printed editions, all of which are confirmed and not protected by copyright in the US unless a copyright notice is included. Thus, we do not necessarily keep ebooks in compliance with any particular paper edition. Most people start at our website which has the main page search facility, www.gutenberg.org.
This website includes information about Project Gutenberg symbol mark commercial, including how to make donation to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation, how to help produce our new ebooks, and how to subscribe to our email newsletter to read about new ebooks.